Aloha, my name is Longi Taulafo from Take Home Bay. You're listening to the international voice of Samoa, the one and only Radio Samoa, 1593 Amo. Hey, do me a favor, please. If you wanna smile, don't change that dial. Tavitore mai 25 minute ona taha o le itula e 7. Taha le itula e 7, ia o silafia foi le auina atu mulimuli. Tatou tala e pei ona faafofoga i le aso le tautua mai au tagata mai a TP au tagata mai a. Savaiga i luga o le auala aua le silafia e le malu o le tatou atunuu. Ia talitonu o lena lava ua nofo sa tu ia ma ai o finagalo saogalemu le mea o agai ai tutolu feau ma galuega malo le pale. Nei aso ua iu ma le manuia galuega, nisi foi ua agai i galuega faamanuia le Alii. La itu o le laupapa, fai asiasi ma le traffic mai ao fani agai i luga o le laupapa, se vaaiga foi na i Davenport agai towards Bayswater agai atu i Hurstmere Road, Takapuna, Milford, pasi mai ia le maota gasegase i North Shore. Ia o fai asi le mua o le traffic agai i luga o le laupapa. Se vaaiga i Beach Haven agai i Birkdale, agai i Birkenhead, Onewa Road i luga o le laupapa. Ia ua silafia le mamalu o le tatou atunuu, talitonu lava o le saogalemu le mea o lo o moomia e tatou, taunuu le manuia i maota ma laoa. Savaiga mai Hobsonville, agai i Whenua Pai, sau ai Royal Road, Lincoln Road, agai mai i Henderson Mall, ia, maua atu luga i Glendene Roundabout, fai asi magaia o le slow atu o le traffic, pasi atu ia Waikumete Cemetery, ia, talitonu ua uma asiasiga o lenei aso, faasao agai i Lean Mall, ia foi agai atu i New North Road, ia te maua foi la, ia Mount Albert Road, po Dominion Road, ia fai foi te agai atu i Stoddard Road, ia pe ka agai atu foi i Tiverton Road ma Wolverton Road, o lona uiga e te maua New Windsor Road, ifo aku i lalo o Hillsborough Motorway agai i Mangrove Bridge, ia lona uiga agai i le airport, a ua kele lava tatou vaalele o le a faapena ona le mafai ona oo atu i le masina fou, ia ma agai atu ia Me ma Iuni sole, e matautia le tau o le penisini lea ua i ai. Ah, ia le lava le faifaimalie. Ioe, o le nofo i lalo, manatunatu filemu le alofa o le Alii, ia aemaise o le faamanatuina o ona tiga ma lona maliu tiga, toe tu manumalo ma le tuugamau. Taua tele lenei vaitau o le tausaga ua tatou savalia ma ia sapaia. Manatunatu ai le tagata latou i le alofa o le Alii, le mafai ona galo i lo outou soifua ma lo tatou ola, le alofa o le Atua e ala ia Iesu Keriso ma ona puapuaga na oo i luga o le sa tauro mataga. O se vaaiga i tai i le taulaga i Simon Street agai i Kaipapās, Manukau Road, Remuera Road agai Meadowbank GI, Bilkerton Road agai Panmure, ia ua silafia le mamalu o le tatou atunuu. A pei foi te agai mai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, Silver Park, sorry, o le matua manaia pea o le sisigafua i ngā, ia le lava le faifaimalie saogalemu lava. Ia, agai foi mai i Manukau Road, Queenstown, ia oo atu ua pasi le uafu ngā ua i luga i Mango Bridge agai i le airport, faifaimalie lava. O se vaaiga i le talo agai i West Auckland, ua matua lemu lava le traffic. Nisi agai i West Auckland, a o nisi foi agai i North Shore, e oo uma lava i maota ma laoa. Savaiga i Green Lane roundabout, sau i luga o le motorway i Mako, sorry, talofa e. Ioe, o le saogalemu, faifaimalie mai lou sa, ia pasi mai le Radio Samoa, ia ko Fasoifua, alu atu i Manurewa, o ina i South Mall, ngai magaia le flow o le traffic agai towards Takanini, Papakura, Pukekohe, ia lona uiga ua oo atu i le mea e piki ai le apu ma le pea, ia manuia foi le agai atu i maota ma laoa i lenei foi afiafi. O se vaaiga na i luga o le auala mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, a o lena ua silafia, pe lava ona ou valuvalusia aa o le laau, vaeane le faafofoga o le atunuu i le tautua a le Radio Samoa. Ioe, aua le taaalo i telefoni, taua le alualu lemu, ne i pasia moli, taua le tagai malamalama i faailo i luga o le auala, e leai se isi i luga o le Tulafono, saogalemu i maota ma laoa, ia, viia le Alii, taunuu i maota ma laoa, Aua ne galo le faafetai i le Atua. 20 minute ona tā lea o le itula e 7 i le tautua le Radio Samoa 15 93 Amo. Faatalofa atu ai le atoa o le tatou atunuu mai lava i mauga maualuluga paia se o aupito itiiti. Talofa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia o atunuu e mamao le malu o le atunuu. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu le tautua le Radio Samoa. Ia, aemaise o le toe aso o le masina lona tolu o Mati le la tatou faaiu atu aao ma tuvae i le afiafi mulimuli o le masina lona tolu. Taeao aega pe a tatou lia le agalelei o le Matai, ia lona uiga ua aso muamua le lona fa o masina. Ia ma saga viia ai pea lo tatou Atua i mea silisili na te saunia lo outou soifua ma lo tatou ola. Faatalofa le aufaigaluega paia a le Atua i so o se tovine tauasuina le vai o le soifua e aua lava ni agaga mo ia ma lona Malo, faatalofa atu le agaga faaaloalo. E afea foi so o se maota gasegase i maota ma laoa, talofa e faataotolia i gasegase o le tino le malu o le tatou atunuu. Ia alofa atu le polokalame. Ia agalelei pea le Alii ma lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, talitonu maua le malosi. Ae ofo alofa ma faatalofa atu le tautua le Radio Samoa. Ia, faapena foi i latou tuli faasalaga i so o se toese, talitonu, te lagona le tuumusu o le agaga paia, lou atalii foi mai, lou afine foi mai, ua lava lena. Salamo ia, ia foi mai ia te au. Ioe, o lena, le aea le matagofie o le lalolagi maumau o le soifua alofa tele atu mo i latou tuli o latou faasalaga, vave mai se laofie, se laolao lelei. Ia ua lagona Salamo ma tatou feiloai i luma o le alofa o le Alii i lo outou soifua ma lo tatou ola. Faatalofa atu, o lava nai alo ma fanau, ia, o lea foi ua agai mai, faaiuina foi lau aoga i lenei foi i kuata, ia, viia le Alii, talitonu, ia, maua e outou le fiafia, ia, o nisi foi ua faaiuina le latou taumafai, ia, o le viiga lava e foi i le Atua, ia, talitonu, maua lou fiafia i lenei aso mai aoga o faatau faaiuiu foi outou aoga i lenei kuata, ia, faamanuia le Alii, manatua le numera 1, soifua e ai outou matua ma ola e ai taito le gagana lena e pele i o outou finagalo i matua, aemaise o le atoa o le tatou atunuu, ia, alofa tele atu mo outou tama ma teine, manuia outou lumanai i le agalelei o lo tatou Atua. Faatalofa atu Sina Leo ma si ona tuaa tina, Losalia mai Bay of Island, ia, malo lava le mafuta mai, mo e fiu mu, malo lava le soifua manuia, pea foi a faafouina Tanielu ma le aiga o lo o mafuta mai o Tara, ia ma i latou uma lava ka alofa e, ia ua misi le suafa o lena. Faiva e tapuaia e ae ma le manuia. Matagi le ea Ua muaina le manogi o fugalaau Nei o le faaea e Samoa o tama fanau Nei tioa le toeaina fepoa patita oto I lona alo sa tausili o ua manumalo i le toa lona loto O le toa malosi e pulea lona loto O le toa lea na ia ia le olo Le semia o lona loto. Ua matua le foaga Samoa ua gao oe lava I le lalolagi tele o faagatama Tuafale i le papa, lumafale le moana. ae taumafai lava. O upu a le tatou o si mea magumagu e maua filemu. Tauina ia uli ma sao le faamoemoe ma le sili autu. Aua lou alofaiva i fagatama. Tauina ia manuia ua maua laasaga, maua lau malava. A ua teu ia Mateu, a ia fai ia mafai. O mamana, aua e te faavaivai. A ia mana Samoa, lau tapuaiga. Pei ona talolu tuna ma fatailo la alofaiva. O se faiva tapuaia le mea moni e ae manuia. Tauina ia e manatua lou atunuu pele ma le tapuaiga. Ia polou tino ae malamalama ou mata. O mamana, ia tafe totou ala, manuia ou laasaga. Tauina ia e manatua lou tafaavae ia faamuamua. Samoa e o le tama sani o tamana o matou atu i le Atua. Aua ne i o ta faamoemoe i le malosi. Manatua auauna le Atua o lo o pulou ai. Tatalo mo sou taui. Radio Samoa, 1593 Amo. This is 684 originating. Jason. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papa pasau lue, mama pasau lue, pepe pasau lue, mami pasau lue. Fai mai e meʻi aku i i ai migoi mai i o. O le isi e kuso le maea, o le isi e asu le suo, faiga o siva. Fai asi masau ae le liliʻa. Se i le mapeva ae fai mai e le ila sa le ku. Siva se e afu mafulu. Siva se ia o le fale ke kago aku i lau kaga ua fu. Fai lau lue. Lue se lima mafola le au siu. Lue se e kapa aku i le ia ofi ua le koe mu e sa le sila. Ka lengiga e ke gaga ia e mimika. Polisi ma faamama, faasusulu koe faaiila a fai ua kagu. Koe eli mai i luga ae koe fufulu. Saisai ma loka mau nei mea age ua koe mamulu. Se lue fai lau lue suga sale ma. Lue fai lau lue sole oelega. A se lue fai lau lue suga sale ma. Lue fai lau lue sole oelega. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papa pasau lue, mama pasau lue, pepe pasau lue, mami pasau lue. Baby balo lue mami gaue au lelei. Ke leo fui i le kalapu suga aua le feʻei. Sau e lue, sau e lue ma i i. Vaai ke i ua oso le kama ma ave le kenge le sekulaki. Seʻi a le lue mai le mea. Oka oka loʻu ulu pe kauau i gavalea. Tiki tiki on the floor e auao le vavea. Lago kenge mai le moku sole oka se lavea. Lue mai lau kigo ma e lalo ia. Ku mai lou lima se i au kago aku e milo ma. Ua gao le happy leu ke faasekiseki ia. Afai ua ova ia, I'm sorry suga lue mai. Lue fai lau lue suga sale ma. Lue fai lau lue sole o le ngā. I said lue fai lau lue sunga sale ma. Lue fai lau lue sole o le ngā. Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papa pasau lue, mama pasau lue, pepe pasau lue, mami pasau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Mami pasau lue. Man, that pretty let me do my little shimmy. Fat, but the waist still skinny. I'm so good that they might not get clingy. I'm even weak when I do it up the Henny. DJ Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20 karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 1593 AM. Samoa ia manuia lau faafofoga ma lau faasausauga. Tafa mai ata le vave au O lome ua alu e tafao Vaai se tagata ua vela o se ti E inu ai sana ipu ti ʻAole matai ua tilotilo mai Fea e alu ia i le tauleʻaleʻa faʻalogo mai Lea se mea na e sau ai Lau tofa se faamolemole O ita lenei o lome Sina falawa se italiane ai Lo tamanava ua mole Sole sole lome se ua ougatete Foliga pei o se panikeke E sau muamua ave o uofu vae Toe ave mau se vae E masta la lome ua masta la lome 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 E lotu foi lome e lotu foi lome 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 E mativa lome e mativa lome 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 O le uso lava lome o le uso lava lome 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 Malie loloto o te le moe tolo O lome lenei e ulupo E iai le si lome e nofo i uta O lome tonu lava lena Le ia tali lau vaai Pole ana e sau ai Tagi faalululuga o le mago A o fai lau tatalo Le ai toeina faataliea Ua e sasi ea. mai pea i le radio 1593 amo. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Faatalofa foi lenei foi aso fou le faafofoga o le tatou atunuu, tala taulogologo usi mai a lau faafofoga. Ua le faamalieina le Faamasinoga Maualuga i le aotelega o mau na tuuina atu e le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata e lagolago ai lana talosaga mo se poloaiga a le Faamasinoga e taofia le tumau ai suiga ua faia i tofiga o Taitaifono faapea sui o Komiti o Fono Faavae o le Poloketi o le Atinae o Itumalo po o le Poloketi Miliona se i maea ona suesueina lana lu'i faaletulafono ua faaulu atu, lea ua finauina ai le tulaga faaituau ma le faapito o ia suiga e pei o le tofiaina o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae, lea e le o filifilia i ai faipule o lea Pati Faaupufai. O le teena ai o lea talosaga mo se poloaiga le tumau, na faailoa ai se faaiuga a le Afioga i le Faamasino Sili, na fofogaina i le aso Gafua o lenei vaiaso. Ua finagalo ai le Faamasinoga, e le mafai ona ia aiaina faiga faavae a le Malo i le faia o ni suiga i le taiala ua faataoto atu e le Malo, lea na amata faatino ia Ianuari o le tausaga nei. Ae o le a laolao i se finauga e faia ai molimau ma ni folasaga faaletulafono a loia, e ala lea i ni mau e tuuina atu i suesuega masani a le Faamasinoga po o se substantial hearing. O se poloaiga e tuuina mai e taofi ai le faagasologa o galuega o le atinae o itumalo, ae faatali se i maea suesuega o le tagi autu a le itu talosaga. E manatu le Faamasinoga, o le a o ia ai le sologa lelei o le atinae, aemaise i fuafuaga o le tufaina lea o le fesoasoani tupe mo le toe ae o aoga lea o lo o faagasolo. O le isi itu na pasia talu ai nei le Tulafono e faatuina ai le pulega fou e vaaia lea polokalame. O le polokalame lea o le atinae o itumalo, lea e faatoa amata faamamalu lea Tulafono ia Iulai o le tausaga nei. Ma e taua ai i le Faamasinoga le tuuina atu ai o ni finauga a loia mo itu auai o lenei mataupu pe a oo ina amata faamamalu lea Tulafono ua pasia e le Palemene. O le aso 9 o le masina fou o Aperila, e valaau ai le tagi a le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata mo tapenaga a loia, a o le i suesueina mau o lea finauga i le masina o Iulai o le tausaga nei. Ua faailoa lautele le Afioga ia Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, lea na tauaveina le tofi faipule o Falealili 1, le faaulu atu ai o sana talosaga i le Faamasinoga Maualuga ua tatalo atu ai ina ia toe faia se iloiloga faaletulafono i le suesueina o le tagi tau palota ma ona taualumaga na faatino ai. O se isi o vaega o lea talosaga, o le faapafala lea o le malosi o le faaiuga ua faamaonia ai le moliaga e tasi, o le faia lea o se gaoioiga faaalatua, ae se i talia le iloiloga faaletulafono. E le o po se lilo, tatou silafia uma e tatou le lenei faamasinoga. E augata le lagona e toe iloilo ma toe talatala. Aisea? O lo ua taoto le faamasinoga. Peitai, ia, tele tusitusiga, Samoa Observer, TV1, tele a tatou tele tatou silafia i le gasologa mai o le case. Ia, atonu la e tailo ina ia avea au ma faamasino i lea vaega, ae le o manino i ai. A masalo e le fesiligia o lo o manino i ai. Ma e e tele itu, tele itu e o le Tulafono i ia vaega e pei ona fesoasoani ai afioga i tamaitai loia aemaise foi alii o le Faamasinoga i lea vaega. Ma e i le lagona, ia, pei ona ou fai atu, e le fou le case lenei. Ua 6 masina talu ona maea le tatou faiga palota. Ia, a o le case lava lenei ua uma le isi by-election lea e alu ua. Ia, pei e faapena ina ne i o le pau lava lea, matou itumalo, ua leva ona nanau e ave i tua. Peitai, e le i talia le matou itumalo, ae talia le isi vaega ou te le iloa po o fea o mai ai. Pei o pau lena na faapena atu. A, lona uiga, I le tulaga ai o le palota ma le tulaga na i ai, ia ua leva ona nanau le matou itumalo e tu i tua. Ae masalo na tou silafia sina vaega na o ane. Ia, ta te fesiligia la le lumanai o lea ituaiga faiga. Pe faapena ona faapena atu. Ta te fesiligia le fia sao le lumanai o lea ituaiga faiga ua amata ona tatou i ai. Ia, ma le tumu i le faaaloalo, pe ana fai atu, e tumu i le faaaloalo e augata, e talanoa i lea vaega. Aisea? Faatino foi le galuega a le Faamasinoga. Pe faapena ma le agaga faaaloalo. Ona o le talosaga ua faaulu i le Faamasinoga ua faia ai le faaiuga a le Afioga ia Toelupe e faamavae mai ona tofiga o le Kapeneta, ae talia se taotoga i se finagalo o le Faamasinoga i lana lui faaletulafono, ua talosaga ai mo se iloiloga faaletulafono, ae le o se talosaga apili. O le manatua foi o le Tulafono lea faiga palota e le mafai ona apili. Ia o lo o ui lava la fautuaga talafeagai mai afioga i loia. Ina ne i vave ua apili, ia pei o le tulaga lena. E le mafai ona apili. Ia peitai, ia, sa vaavaai lava ma le totoa i le faagasologa mai o lenei case. Ia ma sa i ai foi fautuaga sa galulue ai ma nisi o loia, ia ma i latou e i ai le tomai faapitoa i le tulaga talafeagai. Ia lea la ua taoto ai nei. Mo le i le vaega lea o le finagalo o le itumalo, ia pei ona ou taumafai atu, e momoli atu foi malu i puega i si o matou itumalo. Ua ia taita ma lenei taimi, o se manatu ua tupu ane ia te au lava ia. O se foi e le i se finagalo o le Afioga i le Palemia, a ua manatu ina ia faatumauina le mamalu o le faigamalo ma le ia ma galuega faatino, aemaise le fesiligia o le Kapeneta a o i ai i totonu, a o lo o i ai vaega ia, manatu ai sili ona faasetuagalu ina ia tumau le mamalu ia o le Kapeneta ma ana faaiuga fai. Sa i ai foi le manatu e tuua atoa, peitai, ia, o le isi lea vaega o silasila totoa i ai, e faataua le finagalo o le Afioga i le Palemia na uluai tofia ai lenei itumalo. O lona uiga, ua le tuulafoaiina le finagalo o le Afioga i le Palemia, ae finauina o le a le iuga i ai, o le taoto ai i. Le Afioga ia Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo. E gagalo gagalo toe aliali mai faiga tau faasese e mamulu ai tupe a tagata i ituaiga o auala faapisinisi e faatosina ai le ave o seleni e teu faafaigaluega ma le tautinoga e faaopoopoina ai tupe maua, ae mulimuli ane ua alu atu ai i le vavaloloa seleni a tagata ua le toe maua. O lea ua aumai ai se tulaga faalauaitele se lapataiga mai le Faletupe Tutotonu o Samoa i tagata o le tatou atunuu e mataala ma aua ne i tosina gofie i ni faasalalauga i luga o upega tafailagi i le api lea o foliga mai le kamupani ua taua o le BG Wealth. O lea kamupani ua maua i sailiiliga a le Vaega o Suesuega Faalilolilo a le Faletupe Tutotonu e le o lesitalaina i Samoa. Ma o ia foi suesuega na iloa ai, o lo o folafola e lea kamupani lo latou teu faafaigaluega o ni seleni, ae vave maua ai tupe faaopoopo po o faasiliga o tupe e teu i ni aofaiga tetele. Peitai o ia faasalalauga e tau faasese. E pei ona silafia e le o se taimi muamua lenei ua lapataia ai le atunuu i ni gaoioiga faapisinisi e soli tulafono auala e faatino ai. O nisi o ia faiga tau faasese, ua gaugau ai tupe a nisi tagata ma pisinisi ma ua alu atu ai le vavaloloa ua le toe maua. I le tausaga e 2015 na amata galue ai le tinā o Seveaoga Saina Tomi i le Ofisa o le Iuni a Tagata Faigaluega a Samoa po o le Samoa First Union. O lea ua oo mai ia Mati o lenei tausaga 2026, ua tusi aao i ai sui o le Fono o Tagata Faigaluega a Samoa, le Samoa Workers Congress, e avea o ia ma o latou Pelesitene i le fono faaletausaga a le Faalapotopotoga na usuia i le Aso Toonai na tea nei. O lea Faalapotopotoga Tuufaatasi a Tagata Faigaluega i Samoa, Na faalauiloa ma amata faagaoioi i le tausaga e 2014 i se taumafaiga e galulue faatasi ai tagata faigaluega e saili auala lelei ma silisili e fesoasoani ai e faaleleia faamanuiaga tau totogi ma isi penefiti i totonu o galuega o lo o tautua ai. O lo o silasila mamao le Pelesitene ua filifilia e faamalosia leo o tagata faigaluega i faaiuga fai i so o se mataupu e aafia ai tagata faigaluega i Samoa. Ua naunau foi ia tele ni faalauiloa e malamalama ai tagata faigaluega i o latou aiatatau. O le uluai Pelesitene o le Faalapotopotoga o le faletua le Afioga ia Gatoloai Faana Tili Afamasaga, ae o se tasi o tinā mai le tomai faatausi soifua sa avea ma Pelesitene o lea Sosaiete na avea ma Sui Pelesitene seia oo ina filifilia le isi Pelesitene fou, le faletua ia Seveaoga Saina Tomi Setu Fetalaiga. O isi sui o le laulau a le Samoa Workers Congress ua filifilia i le latou fono faaletausaga o Sui Pelesitene toalua o Latama Peteru mai le Asosi Tausi Soifua ma Vaiaso Finau o le Sosaiete a Faiaoga Samoa. O le Failautusi o Maposua Tania Toailoa mai le Samoa First Union, Sui Failautusi o le Alofi Fraser mai le Faalapotopotoga o Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Tagata le NPF, ma le Teutupe o Vainalepa Solomona mai le Faletupe o Atinae o Samoa. E tofia Seveaoga Saina e avea ma Pelesitene o le Faalapotopotoga Tuufaatasi a Tagata Faigaluega i Samoa, o lo o ia tauave le tulaga o le Sui Taitaifono o le Pacific Island Council of Trade Union. Na filifilia i ai o ia i lea tulaga ia Fepuali o le tausaga ua mavae, ona o Samoa o se tasi o atunuu o lo o finauina le faaleleia o faamanuiaga tau totogi ma isi penefiti mo tagata faigaluega o le Pasefika o lo o galulue i le polokalame o le Pacific Labour Mobility po o galuega faavaitaimi i Ausetalia faapea ai ma Niu Sila. Tala ia o lenei aso, soifua. Toe faafofoga le malu o le atunuu le uiga atu mulimuli tatou tala e pei ona faafofoga i le aso le tautua mai Autagavaia TB Autagavaia. Agalelei le Alii momoli lo outou soifua o le matou ola i le aso a taeao. Toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Lavega le tala le tau o lo o tumau le vevela faamauina i Aukilani, 21 le maualuga o lo o i ai. Ma lona malu le afiafi e 14, savaliagi mai Saute Sisifo, auaoa po o i Timuga. Uiga foi lena o le tau e aleli mai le aso a taeao o gatonu o le vaiaso, o le aso muamua o Aperila. 21 foi le vevela faamauina mo a taeao, 15 lona malu le afiafi. Vaavaai atu i le Aso Tofi, fai mai e manaia le tau sulu la e auaoa foi nisi vaega o Aukilani. 22 le vevela faamauina i le Aso Tofi ma lona malu i le po, 13 lona maualalo. Vaavaai atu e pau foi nai timuga, auaoa le Aso Faraile, 21 foi le vevela faamauina i le Aso Faraile ma lona malu le afiafi e 14. O le vaaiga a le gataifale mo i latou tapena i ai, manaia le tau le aso faapena foi ia taeao. Faaletonu le tau le Aso Tofi, manaia le tau le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ia le lava le tapena mea ua e silafia, ave lou faaola telefoni feaveai. O a ni pefea tupu mai na e te tapena i ai. O le taisua i Aukilani, 5 minute i le 7 le taeao le la na sua le tai Aukilani, toe sua lea o le tai i le afa o le 7 i le afiafi o le aso. 25 minute tea ai le 10 le taeao le la na sua le tai o Neaga, ona toe sua lea o le tai i le 5 minute 11 i le po nei. O le taisua i Manukau, 5 minute le 10 taeao le la na sua le tai i Manukau, ona toe sua lea o le tai 15 minute tea le 10 le po nei. Ma le taisua i Murwai, 20 minute tea le 10 le taeao le la na sua le tai i Murwai, ona toe sua lea o le tai 5 minute le 11 le po nei. Faatalofa si o tatou atunuu i Samoa, talitonu ia o lo o i luga o le 106.1 Pamo, ia faatalofa atu tautua le Radio Samoa mai Aotearoa nei le mamalu o le tatou atunuu, tatou o lo o aitaumalele atu nofiai i atunuu e mamao, ia o le manatua si o tatou atunuu, laueleele na tou soifua ai ma ola ai taito. Ioe, manatua i lau tatalo. A o lo o auaoa pau timuga 29 le vela faamauina mai si o tatou atunuu i Samoa ma lona malu le afiafi e 25. Se vaaiga ia Pno Fatoa o lo o pau timuga o lo o auaoa faasolo atoa e oo mai Albany. Se vaaiga foi lena Waikato, Rotorua, Taupo, Taranaki, Manukau, ia ma nisi vaega o Nuu Tu Tuaoi seia paia le laumua o Wellington o lo o pau timuga o atu i le pito i lalo i South Island Christchurch ma ona nuu tu tuaoi, ia o lo o pau lava timuga o lo o aoaoa, ia aemaise o lapataia pea i tatou i ni timuga malolosi i se taimi o luma o le soifua tapenapena, ae leai se mea tatou te popole ai, ia na o le tatou vii lava ma faanonomanu i le alofa faamaoni o le Atua i le outou soifua mo lo tatou ola. O le taimi lea ua tulai mai ua 17 minute ua tea i le itula e 7 i le tautua a le Radio Samoa 15 93 a mo si mai lau faafofoga le tatou polokalame o le alagaupu. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua lafolafo le sami. O le tasi lenei o lafoga faamuagagana a i latou e malamalama i aga o le gataifale. E i ai le sami, ia, e faapea foi le eleele ma le vanimonimo. Aemaise lava i tautai, a loulouā ma galu tuia ma fafati faapulou galu, ona fai mai lea o tautai ua susue fuefue le tai. A fafati ma pipisi piapia peau o le sami, ona faapea lea ua fatiauma peau o le sami. Ae a matuā sou ma faafuamauga galu a ma peau o le vasa, ua femolia'i e matagi ma afā malolosi, ma ua oo ai i se tulaga e le toe mafai ai ona toe aloa pe folau ai se vaa. Ona faapea lea o toeaiina, paga lea ua matuā lafolafo le sami. E uiga i se tulaga faigata ua tulai mai ai i se aiga po o se nuu po o se ekalesia. A oo ina faigata le sailiga o le tofa ma le faautaga ma ua oo ai ina siisii manatu, ona faaaoga lea o le lafoga lea. O le fono a le Ekalesia anapō, na matuā iloga lava ona lafolafo le matagi finagalo na faaalia ona o le matuiā o le mataupu ua tauvalea ai le igoa lelei o le Ekalesia, aemaise ua oia ai ma le faavae o le Ekalesia Aoao. O le mea sili ona faigata pei e foliga mai o le a vaeluaina ai ma le Ekalesia. Ia, manatua foi taimi malolosi o faiga itu faaupufai a le Palemene o Samoa, sa masani ona faalogoina ai e tagata le tulaga lea i finauga a le Malo ma le Itu Agai, e oo lava ina felaua'i ma aliali ai nai mea lilo e isi faipule pe a lafolafo matagi i finagalo o le Fono. E i ai le taimi na foliga ai o le a tolu Vaega Faaupufai o le Malo o Samoa. Na manu ane ai ua lau e le isi toeaina le isi toeaina. A o oe le isi na na tetee i le taumafaiga o le faavaeina o le Malo Tutoatasi o Samoa. O ituaiga finauga ia e taua ua lafolafo le matagi. Manuia lau faasouga i lenei aso Samoa. Ia tātou faamalolosi si fomani o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa, afioaga o Fagaitua Amerika Samoa, tātou vivii, faafetai ai le Atua e le aunoa e oo mai lenei afiafi, ifo atu le la, ia o maualuga lona agalelei. Pea lava sa fetaloloai ai le malu o le tātou atunuu i le ulufafo ma le ulufale, atoa le atunuu i tuasinasina, e oo lava nai alo ma fanau, aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faanonomanu aua Samoa mo a taeao. Talitonu lava, aua ne i tia mea uma le faamaoni o le alofa o le Atua. Tumau pea i le Atua o lona lava viiga nei ma aso uma e le aunoa. 25 ma le afe minute ua tea i le itula e 7. Nai minute tala le tatou laina o aso soifua le malu o le tatou atunuu, le tatou email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, ia ma luga o le YouTube channel, maua le avanoa e fa, Manatua e tapena foi polokalame se tatou pese e leai se mea alofa e avatu, a o se pese manaia. Faamanuia o se soifua malu o le tatou atunuu. Aua ne i galo le tatou polokalame o le vaofilifili ua le faataunuuina, ua le faataunuuina, ua le faataunuuina le tatou polokalame o le vaofilifili i le afiafi nei o lo o tuatuagia foi ia tamalii o le atunuu, ia ae faiaso le Alii. Momoli lo outou soifua, soifua manuia o tamalii o le atunuu i lena vaiaso, tatou aulia le agalelei o le a faataunuuina ai le polokalame o le vaofilifili. Suia mai, tuu mai i luma ma le tatou polokalame Aret o le Ola, o lo o tapenaina le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi, Tane Tulaemalu, auina atu le tatou toe polokalame lena nei po, ia mo le silafia ua le faataunuuina le vaofilifili ona ua tuatuagia foi tamalii o le atunuu, ia e faiaso le Alii. Ia talitonu o lo o manuia le malu o le tatou atunuu, lea ua po le aso mulimuli o Mati, masina lona 3, 2026. Faafetai i le Atua i lona agalelei tausi mai e ae i mauga ifo i vanu. Fuafuaga a le tagata ma lana o a mea fetuleni mai, e le fesiligia le faamaoni o le alofa o le Alii. E afe moe maota ma laoa, ae le fesiligia le alofa o le Alii. Amia nisi toatele o lo o faia lona finagalo. Ia maualuga e maualuga le viiga o lo tatou Atua o ia te ia. Toe faatalofa atu ai le mamalu o le tatou atunuu, le aufaigaluega totofi, le atoa o le atunuu, aemaise o tuaasinasina, nai o tamā, nai o tinā, o lava i nai alo ma fanau ia ao atu nei, fea o mafuta mai ai ma e faafofoga mai lou faatauvaa. Talofa, talofa, talofa lava. Malo le pale i lenei aso. Ia aemaise latou sa feagai feau ma galuega e le faigofie. Malo le usu, malo le faatoatoa, malo le lototele. Tele lava luitau o oe i le taeao, pe a koiga ae mo le po, ioe. Ia ua leai foi sina tama'i pepelo o lenei aso. Leai, ua leai sau faagoi, le uiga lena o lau ua leai sau faagoi i lenei aso. Nga la ua e manumalo i mea sili, lea la ua e pati taoto ai pei o le pakipaki a le veepo ua ae malo faiva o lona atalii, pe ga uma le mea na ou tupu ia oe i le po lenei. Faafetai i le Atua le mea o le lototele na e usu a le taeao, tapuaia ou faiva i le tinā ma le fanau ia aoga na ua toe tuufaatasia si oulua aiga ma le nofo alo, ia foi le viiga, fai le lua afiafi ma le faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Nisi ua agai atu i feau ma galuega, faamanuia le Alii, latou i luga o le ala, pe lava ona faamanatu, e matautia, e matautia le faaaogaina o le telefoni. Po o le a lava sou le fiafia ua faapagogo atagiao, taulogologo pea le tautua a le Radio Samoa. E le o se faatonuga tuualalo mo tatou uma. Tele ni soifua ua maumau ai, ua popole, faaaoga le telefoni. Ia, ae lako lava le taavale alu i tua. Ah, pei o tulaga na. Taua le alu alu le mua le i pasia moli. Le iloa po o ai le sau kamakau po o ai le sau lagavale. Manatua, na ua silafia. Fualaau faasaina tulou. Tagofia le autupulaga ava ona. Kamalaga lau feoai le kamakau ma le agavale. Solo atoa le o i moli. Ae manatua, e mataala le va na. Taimi te agai atu, tuli ia moli. Aua le kulia lau sa. Faautauta lelei, e le kelea se taimi e silasila le kamakau koe silasila i le agavale. Kilia, ia, a la e ola mai le lanu mea mata, ae le faapea e kilia na e alu lea i le lanu mumu, leai. Na e lava lou silafia. E manuia luga o le ala, ia, aemaise foi o le tele o faailo i Tulafono, leai se isi i luga o le Tulafono. Faamanuia le Alii, malu o le atunuu ma lau faasauga i lenei afiafi. Ioe, a maea nai tatou pese lea ona tala le tatou laina manatua, ua leai se tatou faasoa i lenei afiafi le vaofilifili, a ua tuu mai i luma le polokalame susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi i le itula e 8. Ioe, aua ke mei ai sau pea. falamu mai o le musika ua tafe'e. E la mai ai uso matini la'u ori. Se la'u tupulaga se fa mai fa'atama. Ai au fau e pupu'u ai lou olaga. Mai musika ia tatamana i tama. Tuli mai, tuli mai. Tupulaga se fa mai fa'atama. Ai au fau e pupu'u ai lou olaga. Mai musika ia tatamana i tama. Tuli mai, tuli mai, tuli mai. Se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se au le me, ai we mai fapaleni. Le u koe on mai musika anga ka mai. Fai fai lamu mai o musika ua tafe'e. E la mai ai uso matini la'u ori. Viva le lei ma vaai o maka o lele ua laulau tagata ma sasao mataoa. Ko le sui mai gise au kaga o masese mai luga o le foloa ae faafu lou au Samoa. Ina lau kigo masomasoa ko kukegeke gasi o fei mai mala sele o ai lau igoa. Fei mai i lau piko ka o kaigu lau fale Samoa o le a faasiva i le makafaga maliuliu ai la siga vaemoa o le kakafaoga e po akoa. Pau o le mea ia e mautinoa le kulafogo a ka maloloa. Makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se au le me, ai we mai fapaleni. Le u koe on mai musika anga ka mai. Fai fai lamu mai o musika ua tafe'e. E la mai ai uso matini la'u ori. Se au le me, ai we mai fapaleni. Le u koe on mai musika anga ka mai. Fai fai lamu mai o musika ua tafe'e. E la mai ai uso matini la'u ori. E male foi nge aso fau o mai fai mai uso ai mai lolo pakua pe ka peke koe kai lua. Ai le ke ai la u mo koe fuli fai o kala se koe fai koe fai miskala le kua amaka o le kausanga. Kalo fai isi o brother o lau aka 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 kulava kua mo lau ke lu o langa matanga matanga lava. Tanga ki fai kala fua lava e le iwa ai ia o maka kua ke le lau ka milisanga ai umanga e te loko leanga. Matanga, matanga, matanga. Aleke ai la sis, aleke ai la sis, aleke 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 ai la sis, aleke ai la sis, aleke ai la sis, aleke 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 ai la sis. Alo ata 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 falata ata ata ata. Ngalo ata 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 lava lo rolanga ata falata. Esa fia ata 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 lava lo rolanga ata falata. So sita ata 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 ata. Ata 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 ata. koiaiga i le maumaga e au kinifu sue o le peni o le aoga o le aamata. Faasao mai le kua, faasao mai le kua, ia. Atoa e le fane i i pu o fu ua tifafamuga gata lalogo momoa nofoa ipusisa solo fanua a e faiu i le titavale viva. Manaia. Shake. Pai kala faakupu felaulau ai pula faasiasia suesue vevesi Vaga e fai faamagaia o kele fai kio isi au kaleni. Koe sauni mai le aoga, ia. Atoa e le fane i i pu o fu ua tifafamuga gata lalogo momoa nofoa ipusisa solo fanua a e faiu i le titavale viva. Manaia. Shake. E uiga o moku mai ma le kaula kuua logu ma sio ai o Samoa sio ua kugu e le mafai ona faagaloina. O le peigiga le ula kifa o le Samoa e loko la fau kele keu lima i keu lou faku sio ka kufi nei vale kulima. Tiko ia ina ua le maugofo e pei ua ulufia e le kevolo a mea foi laga vale fine mai faasososo. E ga o le leu age lava ma oso mangeke uga a o le liso a o le ai makaukala soo faapasipasi ma le fagau soo. Faasao mai le kua, faasao mai le kua, ia. Talavalava, my name is Longi Taulafo from Take Home Pay. You're listening to the international voice of Samoa, the one and only Radio Samoa, 1593 Amo. Hey, do me a favor, please. If you wanna smile, don't change that dial. Taimi tulai mai 19 minute ona tā na le tulai valu. Na ua tala le tātou laina, le tātou imeli, apia foliga, ia ma luga o le YouTube channel, maua lea avanoa e fā, ia e maea, saunia se tātou pese, auā lava, faamanuia i o aso soifua le malo o le tātou atunuu. Faatalofa atu ia Ropeta, Pele Makasina ma le aiga, malo lava faafetai, susuga ia Al Domenico ma le aiga, malo e mai uso Moefiu Mu, malo lava faafetai. Faafouina Tanielu ma le aiga, pena foi ia Sinaleo ma si ona tuaatinā. Ia, le gata lea, Christina Tanuvasa mai Melepone, faapena foi ia Ken, Ken Palmer, talofa e uso, o a mai, ia, alofa atu Ken, malo lava le eva mai, afioga ia Leaupepe, Pili Ioane ma le faletua ia Salmasina ma le nofoalo i Otara, alofa atu foi ia Ricky ma le faletua ia Pii ma le nofoalo, aemaise o laua tinā matua ia Liitasi Fuiava mai Teatatu North. Ia, alofa tele atu i latou uma lava o mafuta mai. Ia, alofa tele atu. This is your celebration. We getting celebration. This is your celebration. We getting celebration. Avanoa le tatou laina se i vaavaai po o i ai ni tatou imeli. Ia lea loa pese loa tatou a. Faafetai tele lava sis Christina Tanuvasa, ia alofa atu, manuia foi le afiafi Eva mai Melipone. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We can celebration. Talitonu ua maea avea le faatauvaa o le auauna fai ma fofoga faaleo o le Pulega le Radio Samoa. Momoli atu le faamanuiaga mai le tatou ofisa i le mamalu o le atunuu i tama, tinā, o uso, matua, fafine seia lava nai fanau iti. O outou uma na faamanuia outou aso soifua i le aso. Ia agalelei lo tatou Atua. Toe faaopoopo nisi tausaga se tele e soifua ma ola ai tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua. Happy birthday to you all. Sipoga mani se wo ia weno ia e seu lo polonga. Ua mavae atu aso lelei mo a'u Mafutaga ua e tu i lo'u fatu Masaniga mea nau iloaina Sa sili ona o eva i le masina Se ulo upolonga ua laiona toe lagona I lo'u Taimi tulai mai 10 minute ona tala le itula e 8 o tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu a maea tatou see lea i le polokalame Susuga i le Faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi, tatou polokalame Areto le Ola ona ua le faataunuuina le polokalame le vao filifili o le ala lea o le tuu mai i luma ia faapea foi ona malolo le susuga i le faafeagaiga. Nisi o tatou faasilasilaga mai o lau faafofoga Samoa. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili, maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi a le matai, faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga ma liu. O le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana o faaaloaloga. Manatua $70 le tau o le tatou tusi faalupega mo le silafia. Na le ofisa lava o le Radio Samoa, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga lelei lou talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 22 1593 le numera, 09 22 1593 le numera, pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz fai sau oka maua lelei. Ah, e oo atu ai lona. O le faasilasilaga a le aiga Sa Luafau i le pitonuu o Tafito i Magiagi. Matou te faatulou atu i ou paia sausaugata Samoa, o paia lava mai le vau e oo i le faavavau, tulou, tulou lava. E faapito augafa lenei faasilasilaga i le aiga Sa Luafau i le pitonuu o Tafito i Magiagi. Faafetai i le agaga faamafanafana o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa, tafieseina ai le ao pogisa. Sa ufitia ai lo tatou aiga ona o le tuua o le Malo i se tasi sa avea ma faatama o le aiga. Ua i ai se finagalo o le Afioga, le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono i le ava tele ma le faaaloalo faasilasila atu ai i le paia ma le mamalu o lo tatou aiga, ia aemaise Paolo Magafa o lo o sema ma sausau malu ai lo tatou aiga. O le a faataunuuina tatou mafutaga i le Aso Toonai 28 o Mati i le itula 11 i le taeao i le Maota o le Afioga Taitaifono Sufa pe Sarah Place i Isaraelu o Tara. Faamolemole, ia, manatua mai lau fesoasoani, ia ma sau plate aua le faamalositino. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono pe uma ua leva ona uma a possibly ia so ia. Fai se tatou faasilasilaga, aiga sa malaga le oo. O le a taoto ia potala o Samoa aua o le atunuu tofi, faatulou foi feoi o le talalelei, tulou tulou lava. Ae valaau atu ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o suli ma feoi o le tatou aiga sa malaga le oo i le afioaga Matautu Lefaga o lo o afifio ma alaala i Aukilani i Niu Sila nei. O le a faia le tatou feiloaiga i le Aso Toonai i le aso 4 o Aperila pe a tuanai le aso maliu. Tuatusi 1 o le 3 Ropata Avenue i Point England, Glen Innes. Ia, ma e manaomia lo tatou auvaa potopoto i lea aso e amata sauniga soo ai feiloaiga, talanoaina o mataupu, ia ma e faitaitai le tatou feiloaiga. Mo nisi faamatalaga, talanoa i le 021 026 7794. O le 021 026 7794. Faafetai Sainia Sua Pisa, Sua Vatulala, Sua Vena, Muaialii le Sina, Muaialii Faafetai, Vaivai ma le Malo le Amoni, Vaivai ma le Malo Talanoa, ea ma Vaivai ma le Malo Iopu ma le agaga faaaloalo. Mafutaga a tama ma fanau a le afioaga o Asau i Niu Sila, Tulou Samoa i lau faafofogaaga, ae i le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai, o le a faia le tatou fonotaga amata i lenei tausaga i le Aso Toonai, ua uma lako pea, 28 o Mati i le Toatusi 32 Robson Road i Otara, mai le 3 agai i le 5 le afiafi, talu ai ona o le tatou uluai fono amata e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo. Ia, aua le talanoaina o le polokalame ma fuafuaga amata o lenei tausaga. Valaau faaaloalo atu ai i le paia o aiga ma Salafai, ia ma le mamalu maualuga tama fanau o si o tatou nuu o Asau o lo o afifio ma papaaao i lenei pito o Aotearoa nei, ina ia susu mai, tala mai ao tatou feiloai ma mafuta faatasi aua le atinaeina o le tatou mafutaga. Faamoemoe i le alofa o le Atua ia tatou maua i lea aso i Lona agalelei. Faafetai mai le numera 021 084 59 888. O le 021 084 598 88 mo nisi faamatalaga ma le agaga faaaloalo. Faafetai. E pe uma se koe ki aku i le isi piko nguu la po o a mai. Talitonu o nisi na o tatou faasilasilaga ua taunuu mai le ofisa ma le agaga faaaloalo, le Aso Faiva Asa ma se maumau. Samoa le atunuu pele o le a se taumafai ua le atoa atu. Ia, malu ave i fale. Poto tautai se lana atu iama. Faamoemoe lo outou agaga kerisiano e magalo ai le auauna. Ia, e talanoa i lau fofoga fiafia o le tatou ofisa o 922 1593 le numera. Faamalamalama atu nisi o faasilasilaga e ao ona totogi, ia, aua le tautua a le Radio Samoa ma nisi o faasilasilaga mai le Pulega ma le Pulega le Radio Samoa ma lo matou faatauvaa matou le faamalo ma le faafetai, faafetai lagolago mai, faamanuia le Atua. 4 minute ona ta lea o le itula e 8, ia, nai minute tatou see le polokalame a Radio Leola, toe faatalofa atu le mamalu o le tatou atunuu, malo lava le faafogafoga mai, taliaina o le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Manuia lau faasauga i lenei afiafi, Aotearoa nei ma Aukinani, ia aemaise foi o atunuu e mamao. O le faasilasilaga lea, si a matou autalavou po o le Ekalesia EFKS i Wiri, faamolemole o le faamoemoe mo Wellington, ia, uma ona saunoa si o tatou tama, susuga i le Toeaina ia Mafutaga, ia, i latou uma o le a faapena ona o e piki mai tatou van, e piki mai le 7 i le taeao o le Aso Tofi, o le Aso Tofi, e le o le Aso Faraile, o le Aso Tofi lea ua avatu ai ia latou o le a faapena ona fouliina atu tatou van agai i Laumua Wellington, ia aua le faamoemoe o le Matagaluega o le Pulega, ia o le a faapena ona mafuta i le Lower Wellington i le long weekend. A o le faamoemoe o le tatou Ekalesia ma si a tatou autalavou, o le 9 la, o le 9 la e oo ese ai tatou van. A faapea la e te savali mai ua tea le 9, ia, pue atu lea o lau vaalele e te alu atu ai. A o le 9, toe faamanatu atu, autalavou o le EFKS i Wiri, ia, uma ona saunoa si o tatou tama toeaina, susuga ia Mafutaga Faaleaoga, Faatoeana, ia, ia o le faamoemoe lena o tatou. Piki tatou van, ia, tatou driver, lelei lava le vai malolo i le po, ia lava lau malologa e mamao le ala. Ioe, ia, ona usu ai lea e piki i le taeao i le 7 tatou vans, ia ona potopoto mai lea i le fanua o le tatou Ekalesia. Ia, ua silafia le mea o lo o i ai le malumalu, tele le car paka e paka ai lava lou sa, ia e toe foi mai lava i ai. O lea o le a tofi ma le security e vaaia tatou taavale, ia pe a tuu ai i ina ae o i lalo i Wellington. A o le 9 la, e 9 maai, e le o se 9 makatupa, tulou le gagana, e tuua ai la van i le malumalu le EFKS i Wiri, malaga atu, ia, i ai le alofa o le Alii, ia, tautai Iesu, tou sa, ia, aemaise o le tatou folau atu mo le faamoemoe o le Matagaluega ma le Pulega, o le a faapena ona mafuta ai le laumua i Wellington ma le long weekend, pe toe foi mai le Aso Sa po o le Aso Gafua, faamanuia le Alii i le mafutaga. Tasi le minute ona ta lea o le itula e 8, maea loa le tatou pese lea, ia ona faapena lea ona agai mai ia le susuga i le faafeagaiga Alesana Fuimaono McCarthy o le tatou polokalame a Reto Leola. Soia oe, lau maasuana. faailoa mai e le Ofisa o le Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, Fire and Emergency New Zealand, o le a le galulue mo le tasi le itula sui tinei mu mai le 12 agai le 1 i le aoauli i le aoauli o le aso a taeao. Ona o lea tulaga, o le a vaaia ai le faatuai ona tali atu o sui o le ofisa i ni valaau e oo mai. O le fautuaga mo le toatele, ia faaeteete ona faatino ni vaega e ono tulai mai ai ni mu, tautuanā, gasesega o mea taumafa, ia aua le tuulafoaia. Manatua afai e tulai mai se mu, ia vave alu ese mai le fale ma vili le 111. Asiasi ane le itulau o le fireandemergency.nz mo ni faamatalaga e tusa ai ma nei fuafuaga. O le Accounting 2000 Limited e faila ai au lafoga pisinisi ma isi lafoga i le maea ai o le tausaga faaletupe i tausaga uma. O le auala lea e mafai ai ona toe maua tupe e tatau ona toe fo'i mai ia te oe. E fesoasoani foi le Accounting 2000 Limited ia te oe e aloese mai le totogia o tupe e lē tatau. E fesoasoani foi ia te oe e maua lafoga toe fo'i mai. Faafesootai Bashka Prasad mai Fiti, Accounting 2000 Limited i le telefoni 022 479 5114, 022 479 5114. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Savale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le keisi le Omega Cars. Faafofoga mai se i fai atu lau tala. Na o ni manatu e avatu faafautuaga. Suau Felice Mikaele faa-Samoa mai, ia lea ua faa-Samoa atu. 5 ma le afa minute ua tea ai le itula e 8 i le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Manatu o malualii lau tapuaiga Samoa, ia aemaise o sauni foi malologa o lenei po, agalelei le Alii, ia ai lona filemu i maota malawa. Lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi le tatou polokalame a Red o le Ola. Si mai lau faafofoga Samoa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi i le mamalu ma le paia o le tatou atunuu Samoa, i le amata mai le i vasega o le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga kerisiano i totonu o lenei atunuu Niu Sila, Ausetalia, Samoa, Pasefika, ia ma tua atu i le lalolagi i so o se mea o lo o e maua mai ai le 1593 Amo, ia o lo o tuuina atu ai lenei polokalame o le Areto o le Ola. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i tupu ma tamalii, ia o failauga, faleupolu o tofiga, ia aemaise foi o faletua ma tausi seia oo lava foi i alo ma fanau. O le tatou faafetai i le Atua ina ua tuu mai foi i luma le tatou polokalame, faamalie atu i e le i tapena, ia ae faafetai ua maua foi le avanoa e faatino ai ma faamaea lea vaega, ia ma malolo ai foi i lenei afiafi. Ia ae usi mai le faafofoga, o le a tatou tuuina atu le tatalo, ia ona tatou mafaufau ai lea i se upu mai le Afioga Paia a le Atua. Ia, afio mai Agaga Paia i le matou mafutaga nei, a o matou tau manatunatu i lau afio, matou te mautinoa ma matou maua le agaga o le fiafia pe a matou iloa ma mautinoa o lo o faatasi mai oe Agaga Paia ia i matou. Ia tumau le viiga i lau afio, fetalai lau afio mo i matou. Ia e matou faalogologo e manuia ai le suafa o Iesu Keriso. Amene. I lenei vaiaso atoa, ia o lo o tatou feagai ma le laupama e pei ona silafia. Ia ou te manatu e le fiu le tatou faalogo i le malaga faatupu e Iesu Keriso i Ierusalema, auā e tasi lava le vaiaso o le tausaga tatou te manatunatu ai i le matagofie o lenei foi vaiaso. Ma e ou te fia faitauina la mo i tatou i lau faafofoga Samoa le Mareko mataupu e 11, ae amata mai le fuaiupu e 2, na o le 2 ma le 3 ma le 7 ou te fia faitauina, ia e maua ai se upu tatou te manatunatu i ai i lenei afiafi, e aoao mai ai tatou i le vaiaso o le laupama. I le Mareko e 11 fuaiupu e 2, 3 ma le 7 e faapea upu o lo o tusia ai. Faafofoga i le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Ua faapea atu foi o ia ia te i laua, O ia oulua i le aai lua te lumanai ai, a oo i ai lua te maua ai loa le tamai asini o lo o noatia. E leai se tagata na tietie ai, lua te tatalaina ma aumai. Afai foi e fai ane se tasi ia te oulua, se a le mea o lua te fai ai lea mea? Ia oulua fai atu e manao i ai le Alii. Fuaiupu e 7, ona la taitaiina mai lea o le tamai asini iā Iesu. O lenei feau ma lenei faatonuga na faia e Iesu i ona soo, a o le i amataina le malaga ua taua le malaga faatupu e Iesu i Ierusalema. A ua auina atu e Iesu i ona soo e aumai le asini lea ua i lona finagalo ina ia faatino ai le faigamalaga. A o le mea ua tatou maua i le tatou faalogologo Samoa i lenei afiafi, e le o taua pe na faatonu e Iesu nei tagata i mo le faaaogaina o le asini, aemaise le tamai asini o lo o manao ai. Ae ua tatou faitauina i le tusi a Sakaria o lo o taua ai foi le valoia mai ai o le latou tupu e malaga atu i le asini o le tamai asini foi. O le mea o lo o fia tuliloa i lenei upu sa tatou faitauina i lenei afiafi, e le o taua pe na feiloai Iesu ma le tagata e ou le asini. A o le mea ua mautinoa, o le ou le asini ua uma ona ia fuafuaina ma sauniuni e i ai le taimi e manao mai ai le Alii i le asini. E i ai le isi tala lea i luma atu o le mataupu 14, o le Mareko lava. Na tuli atu foi le isi toalua e o e saui ni potu i le afiafi aupito o luga e tali ai le sua o le Paseka. E le iloa foi, ae na ona tuli atu lava e o e mulimuli i le tagata o lo o amo lana vaimaa. A oo atu, a afe atu i le fale o lo o i ai le alii e ou le fale, na fesili lea i ai e faasino mai le mea e o e teu e saunia ai le Paseka. Ua ou faamatala ia vaega e lua o le Mareko e 14, 14 ma le Mareko lea e 11, e upu e 2, 3 ma le 7. E taua mai ai o tagata eseese o lo o i le lenei atunuu Isaraelu po o fea lava, o lo o soifua tapena, soifua sauniuni i so o se taimi, so o se aso e manao mai ai le Alii i se mea iā i latou. E taua ona tatou manatunatu i ai i le lelei o le tagata nofo tapenapena mo le Alii. E i ai le isi, e i ai tala o le Tusi Paia tatou te maua ai o Aperamo o le tagata e le i fuafuaina o lona atalii e toatasi o loo fuafua e manao mai i ai le Alii e osi ai le taulaga. Ae iā Aperamo lava ia, na tapena o ia e so o se taimi e manao mai ai le Alii, ua i ai foi lona loto atoa. Le tala iā Isaia ma lona loto maulalo i le mataupu e 6 fuaiupu e 8, ina ua faamamaina e le Atua le agasala a Isaia ma fai mai lea, o ai se auina atu e uina atu mo i matou. I le mataupu fuaiupu e 8 o loo faapea ai Isaia, o au lenei, auina ai atu au. Ua ou otooto atu ia tala i lau faafofoga i lenei vaiaso o le laupama. O loo mafuli le amataga ma le tapenaina o le malaga a Iesu e faaatoatoa ma faatinoina e i latou o e sauni e tali atu i le manao o Keriso. E tupu mai ai le loto ma i tatou uma lava taitoatasi. Ua 2000 tausaga o tatou faailogaina lenei lava laupama e le au kerisiano i tausaga uma, tausaga uma. A o le fesili, o tatou tapena, o e sauni, o ou sauni, o tatou sauni, o loo manino mai i ai le taimi e tapa mai ai Iesu i se mea iā te oe, iā te oe, iā te au, iā i tatou uma. Ae o tatou sauni e tali atu ma faatino atu le manaoga o Keriso iā i tatou. Ua manao mai Iesu i le asini. E le iloa e soo Iesu pe i silafia e lenei tagata e ou le asini Keriso. Ae pau lava le upu fai ai e manao i ai le Alii. E foliga mai pe e te iloa pe te le iloa, ae afai ua musuia lou loto e le Agaga Paia o le Atua, na ona e tali ia faataunuu le finagalo o Iesu na oulua omai ai. Whanau o le Atua i lenei afiafi ou te fia faamalosi ia te oe i lenei vaiaso o le laupama. Ua tatou iloa le iuga o le vaiaso o le laupama, o le faataunuuina lea o le maliu o Iesu i le satauro, ona o lona finagalo na ia auina mai ai e ia ia lava ia maliu i le satauro mo le faamagaloina o lau agasala, o a tatou agasala, o a tatou faaletonu, o tatou femoumouai tatou te le tumau i le Alii. Ae le afaina lea, e alofa pea Keriso iā te i tatou. Fai mai, na maliu ai Iesu, na faasatauroina, faapuapuagaina, na faatigainaina Iesu mo oe ma a'u ma i tatou uma, a o tatou agasala pea. Tele i tatou e māmā iā i tatou le maliu o Keriso. E toatele i tatou o lo o tatou alalaga le alo o Tavita e ia viia ma ia faaneeneina ma faamanuina le suafa o Iesu, ae mulimuli ane ua ia toe alaga foi, ua latou toe alalaga foi, ia faasatauroina o ia, ia faasatauroina o ia, ia faasatauroina o ia. O le fea o ia tagata o loo e mau i ai. O fea o ia talitonuga o lo o tatou mulimulitui i ai. Ua valaauina i tatou e le Atua ina ia o tatou mulimuli atu ia te ia. E oo lava i soo o Iesu e 13. E i ai tagata e toatolu na filifili e Iesu, atonu e pei e fiafia i ai, e le o taua mai se upu faapena, ae o le tele o mea o lo o feafioai ai Iesu e ave ai le toatolu lea o Peteru, o Ioane, o Iakopo. Tou te manatua le toe taimi o Iesu. Sa latou o atu ai i le mauga o Olive ma le toatolu lea, e latou tatalo i puapuaga o Keriso. Talofa e i lo tatou Alii. Ua tapa atu ia Peteru ma Ioane ma Iakopo, omai, tatou o, tatou tatalo ina ia faamāmā mai lenei avega ua mamafatū i lona finagalo. Ua silafia se mea faigata lou iloa o puapuaga o le a oo mai ae le i oo mai. Atonu e faigofie ona oo mai ma tea atu le tiga, e lelei ina aua ne i o tatou iloa. Ae o le tulaga ia Iesu Keriso, ua loa ona ia silafia o lo o mafatia o ia i puapuaga o mea o le a oo mai ae le i oo mai. Atonu o se isi lea o mafuaaga na ia filifilia ai le toatolu o ona soo, sili ona faatuatuaina pe a pe matutua e faalamu e mapu i ai lona lagona. Omai tatou, tatou tatalo. Ia outou tatalo mai mo au. Ia ua tatou iloa le tala ina ua atu Iesu mo soo nei e toatolu e tatalo. Faatolu na alu na tatalo ma Iesu ina ia fesoasoani mai lona tamā ia te ia. Faatolu na tatalo, a o le faatolu foi lena na momoe e latou ia. Talofa e. O lo o saili e Iesu nisi e faamalolosi mo ia. O lo o saili e Iesu nisi o lenei foi tausaga ua toe oo mai o le laupā ma po ua tali suia moni lou finagalo Samoa. Ua sui ea lou lagona i le Alii o le ola o Iesu Keriso. O le ua tuuina mai e ia, o ia lava e maliu mo oe. Ua sui lou finagalo. Ua e tapena mo Iesu. O lo o ua i ai se mea a fesili mai a e tali atu, ioe lou Alii e, ua leva ona ou sauni. E pei o le ou le asini. E pei o le ou le afeafe tapenaina ai le toe talisuaga a le Paseka. I le feau o lenei afiafi ma le laupama o lenei vaiaso, ia tatou tapena, ia tatou sauniuni, ina ua fetaiai Isaia ma le Atua i totonu o le malumalu, ona vaaia tuupao ona ofu ua tumu ai le malumalu. E le i ai se isi na fai ia Isaia. A o ia vaaiga, o ia lagona, o ia mamalu na vaai i ai, na tupu ae ai lona loto o ia o le tagata eleelea ma le le atoatoa. Ae ua oo lea agaga maulalo i tagata Samoa i lenei laupama. Po o tatou pei foi lena laupama ua tea. Na ona oo mai ma pasi atu ae tumau pea Samoa i lona tuga tuai. Fanau a le Atua, e le o le ituaiga, ae o le talitonu moni i le alo o le Atua soifua. O ia o le Atua liutino tagata. O ia totogiina la tatou sala, ona o le alofa ia te oe. Samoa i lenei afiafi, o le feau a Iesu ina ia e mafuta mai, o e tapena i ai, o tatou ioe i ai, tatou te mafaia ea ona faapea atu, ia faia le mea e finagalo i ai le Atua. Le a tatou tatalo. Lo matou Tama e oe i le lagi, e silisili ese lava oe le Atua i Atua uma lava. O ia te oe le alofa ma le alofa silisili ese e le mafai ona matou faamatalatalaina. Auā o matou uiga vaivai ma le faaletonu e te taliina e le faamagalo ma le alofa. Ma lou finagalo tutasi ina ia ia i matou le loto maulalo ma le alofa ma le faatuatua moni, matou te mulimulitu'i ai ou tulaga aao. I le savaliga ma le malaga faatupu o Keriso i lenei vaiaso 2000 tausaga, e ui ina tele tausaga mavae, ae o loo aafia ai pea tupulaga o ona po nei. Lea le Tama e matou te olega. Afai lava le Alii e o augatā loto o lau whanau, ia faapalepale lau afio. Ia onosa'i lou finagalo. Ia e tuuavanoa mai i lau whanau ina ia maua i matou le loto maulalo. Matou te faapea atu ai, Isaia, o a'u lenei, ina auina atu ia o a'u. O matou loto Tama e ina ia o matou manumalo i le Alii o lenei lalolagi. A ia matou feoai ma le loto o viiga ma le faaneetaga i lau afio. Matou te ola ai faatasi ma oe lo matou Atua. I lenei afiafi ma lenei vaiaso atoa ma lena vaiaso le toe tula'i manumalo Keriso, ia paia lo matou ola mo oe Iesu. Ia matou manatua oe ma le loto maulalo ma le faatuatua moni. Ia matou talitonu ma le alofa i lau afio. O oe a le Atua moni a toatasi. E leai lava se tasi na te suia lo matou faatuatuaga i lou suafa paia Iesu. Afio mai, mafuta mai, faamagalo mai Tama e. Ma ia maua e matou lou aiga Kerisiano i lenei tupulaga ma tupulaga ua mavae ma tupulaga e le i soifua mai, ona tasi o matou loto o lou suafa ia faaneeneina ma faamanuina. Faafetai alofa, faafetai tausi mai, faafetai faamanuia i o matou tagata. Matou tatalo ina ia tuuina atu o aso totoe o lo matou ola e viia ai lau afio. Matou te ioe, matou te loto atu ia tuuina atu le tama'i asini e le i tietie ai se tagata ola, ina ia afio ai lau afio. O le tupu o le agamalu ma le loto maulalo. E tuuina atu lou soifua mo le faamagaloina o le agasala le lalolagi, ma ia faaolaina ai matou i le ola e faavavau. Faatasi mai lenei po ma le iuga o lenei vaiaso, le faamanatuina ma galuega o lo o totoe i talosaga ma mafutaga seia oo i le maliu i le Aso Faraile ma le toe tu mai i le Aso Tolu, ia tumau le viiga i lau afio. O la matou tatalo lea, Tama e talia mai, E le taitai ona lanu lou alofa i na matou faamatalaga. Ae ua matou tatalo ina ia tuuina atu atoatoa ma le loto faatuatua. E moni, e faamaoni, e alofa, e faavavau lau afio, o le tupu aoao i le lagi ma le lalolagi. Ua matou ola e talitonu ia te oe na o oe lava, matou te auauna i ai. Ia o le tatalo lea, matou valaau ia i ai lau faamanuia i lau kerisiano i so o se mea. Ia maualuga i o matou loto le loto faamagalo atu i le tasi tagata. I o matou uso a tagata, aemaise i latou o lo o fulitua pea i lau afio, taitai mai, musumusuina o latou loto, ina ia o latou vaaia le mamalu o le Atua i o latou olaga, ma latou taliaina ai Keriso e fai ma alii ma faaola. Ia viia oe le Atua i faamanuina lou suafa nei ma aso uma o le matou ola e faavavau, faavavau lava. Amene. Faafetai Samoa i lenei afiafi. Faafetai tele lava i lou mafuta mai, lou faafofoga mai. E leai se mea tasi o lo o e tuuina atu ma le loto atoa e le o silafia e le Atua. Ia e talitonu i lenei laupama o maliu ai Iesu mo oe. Auā e alofa le Alii le Atua tolu tasi ia te oe o lo o ua e tuuina atu lou finagalo atoatoa i le Atua i le alofa moni ma le faatuatua. Tatou toe feiloai i lena vaiaso pe a tatou aulia atu i le alofa ma le agalelei taitaiga a lou Agaga Paia, o matou tatalo ia viia lava lau afio. Ia manuia ia malologo lenei afiafi ma lenei weekend, ia tautuanā ma tatou na maliu Iesu i lenei lava vaiaso mo oe ma a'u ma i tatou uma. Tatou tuu atu lenei vaiaso mo ia, ina ia faamaualugaina ai lona sona viiga. Tatou toe feiloai i lena vaiaso pe a taitai atu lou soifua, ia tumau le viiga ia te ia. Iesu Keriso lo tatou Alii ma le Faaola, faamanuia mai i le tatou taitai susuga ia Taito, luga o le Leitio Samoa, ia aemaise le aufaigaluega, ia ma le tatou soifua ma le ola e tuuina atu e viia ai lona suafa i lenei vaiaso ma le lumanai. Ia, o le toe lagona lea mo i tatou lenei afiafi, ia faatofa faasoifua ia Samoa, ia manuia. Lord. Sivo Maria Mega Sisters Lou Satauro. Satauro na tautau ai lo tātou Alii Faaola le va o le lagi ma le lalolagi. Tanuia toe soifua manumalo ma le tugamau. Faamanatu pea lenei vaitau o le tausaga ua tatou savalia mai Aso Sa Paia o lumanai. Maea atu le malaga faatupu, sauni atu le Alii i ona tiga ma ona puapuaga, na oo ai i luga o le sa tauro o mataga. Le alofa lena o le Atua e ala i lona alo pele e toatasi, o le na saili ia i tatou na le iloa. Tatou te le masalosalo i le alofa o le Atua. Saunia i tatou i lenei vaitau o le tausaga aemaise o le vaiaso Sa Paia ua tatou savalia agai atu i le weekend ma le aso Faraile lelei ia, ma le aso Sa o le Toetu. Tatou te manatunatu ai pea i le alofa faatauaina i o outou finagalo ma o tatou loto. Le taua o le alofa o le Atua e ala ia Iesu Keriso. Ana leai le maliu, leai se faamagaloga. Pumoni lava ma le moni le alofa o le Atua. Faamaea atu ai le tatou polokalame matagofie, saunia le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaona Makafi. Faafetai ua tuu mai luma le polokalame ona ua tau foi ona malolo le susuga i le faafeagaiga ona ua le oo le polokalame o le Vao Filifili. Ia e faiaso le alii lena vaiaso muamua pe a aulia talitonu e faataunuuina ai le polokalame a le Vao Filifili. A o le ola le ua maea lenei po, ia avea le faatauvaa le auauna e faimafofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa, ia aemaise foi le atoa o le atunuu le aufaigaluega totofi, tuasinasina, momoli atu le faamalo ma le faafetai. Lau susuga i le faafeagaiga Alesana, tupenaina o lenei polokalame, ia aemaise lava le auga o aute i lenei vaitau o le tausaga le maliu tiga o Keriso. Tatou fiafia e talia ma lagona ai pea lo tatou faatauvaa, tatou faia lona finagalo aua ia i tatou. Faamalo faafetai, agalelei le Alii, manuia le lua galuega, galulue ma le faletua ia Eti, aemaise foi sauniga ma polokalame o le Eseta, ia i ai le agalelei o le Alii. Momoli atu lou soifua, lau susuga i le faafeagaiga Alesana i lena vaiaso muamua, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu, se faaopoopoga o lau polokalame Areto le Ola. Le upu o le ola, sulu i o tatou vae o le malamalama i o tatou ala. Ia le Alii. 20 minute ona ta lea o le itula e 9, tai 3 minute na toe se tautua le auauna, tala atu le tatou laina pe a faapea ua moomia, molimoli nai alofaga le Eseta, o le a foi se mea e finagalo ai, ua misi se aso soifua, maua le avanoa i minute ia totoe le i taina le 9, tauluga ai foi le oso tautua a le auauna faatauvaa. Toe faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, lea o lo o alaala mai ai maota ma laoa, tonu lou sa, falefaigaluega, Aukilani ma lou tu tuaoi o atunuu e mamao. Toe faatalofa atu ai le tautua a le Radio Samoa 1593 Amoe o lava nai alo ma fanau tuaasinasina. Talofa, talofa lava. Faatalofa foi le mamalu o le atunuu i lea itu ma le itu o le kelope o lo o malaga mai, lo latou i le tai, latou i le ea, latou i le ala. Faafetai i le Alii o asiasi mai, fai eseta mai i Aotearoa nei. Ia agalelei le Alii, feiloai foi ma aiga ua o mai masani, o le a foi se taimi e toe taliu ai. Ia o manuia lava tatou te feiloai ai i le matagofie o le Alii. Ia talitonu lava o le alofa foi lena o le Atua tatou toe tetea ai. Ia, malo le soifua, talofa. Malo lava le soifua taito. Lau mai le afiafi. Ia, ia manuia lava le alofa ma le agalelei mai o le Alii. Malo, se o manuia oe ma le nofo alo e maua le tamanoa. Lau? Ia, faafetai lava. Ia, ia avatu lava alofaaga mo le Seta, nai ou aiga aemaise si au ekalesia pele, Glen Eden, PIPC, nai tamā ma tinā matutua aemaise nai fanau. Ia, alofaaga mo Soailua ma Manaia ma le fanau, faapea foi Misa Faasini ma Ake ma le fanau. Susuga i Toeaina ia Karima Faalele ma le fanau i Manukau, faapea foi Taunaola ma Tiute. Alofa atu ia Fufi ma se fanau, faapea foi Tuifaasisina ma le fanau. Ia, seasea lava tatou feiloai. Avea nei itula e avatu ai alofaaga ma faamanuiaga. Ia, mo le seta i lenei tausaga, faafetai i le alofa o le Alii ua tatou aulia mai foi. Sa taumate ai pe tatou te aulia mai pe leai. Ia, e faigofie mea uma i le alofa ma le agalelei mai o le Alii mo i tatou. Ia, alofaaga mo Malainiu ma le aiga i Wellington, ia manuia le feagai ai o oulua ma le galuega. Ia, o ou aiga lava o le laulou o outou suafa, ia, momoli atu alofaaga o Soloau ma le fanau mo outou uma lava, tatou maua te e seta fiafia ma le manuia le alofa ma le agalelei mai o le Alii. E faapena foi i lau afioga Taito, ia le tinā ma le fanau. Tai lava. Ia, aemaise le au tiute uma le leitio. Ia, e momoli atu ou alofaaga mo outou uma lava. Ia, o alofaaga na e avatu ia Soloau ma le fanau i nei Henderson. Manuia toe taimi o lau tiute Taito lenei nei po, ia manuia le vaiaso, faafetai lava. Pēlā foi Soloau, manuia foi tapenaga o le eseta, alofa atu, manuia malologa o le po. Ia faafetai lava. Soifua ia. Soifua. Soifua. Maua le taunoa, saunoa mai, talofa. Alofa lava e lau afioga i le matua Taulagi. Malo le folau ia oulua matua, afioga le au faapea foi le faletua ia Lili ma le nofo alo, a o a mai le afiafi. Ia lenei lava e fai mai ia le loomatua foi lea o le tatou leitio. Mea sili au maua sina mea e lelea mai a lelea mai au ia o lona uiga na e ola. Foi se igoa si loomatua na taito. Ua leva ona fai i lagi le folauga si loomatua o Kasia. Leai e le o Kasia, o le isi. Oi. Oi, ua, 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 ua fai i lagi le folauga a Kasia. Ia, ua fai si leva vaane foi tautalo ma le faaaloalo. Faafofoga nai. Ia, ia. Ia. Faafetai Taito mo lou avanoa i alofaaga. O alofaaga o le eseka, a. Ia, lelei le au. Ia, faafetai lava Taito. Ia, e faamuamua le au matutua o lenei aiga. Muamua lava ona momoli atu alofaaga o le eseka i le tinā matua ia Mela i tai Graylin, Puliki ma le fanau. Graylin. Mela, faamanuia le Atua ia te oe, na faatoa e taunuu mai foi mai Samoa na e malaga i Samoa. Ia, ia faamanuia le Atua ia te oe ma le fanau ma le aulia atu o le tatou aulia se eseka fiafia ma le manuia i lenei vaiaso o le a faaiuiu. Le gata foi lea o le tinā ia Faafou uma Lisaki Ueligitone ma le fanau. Faamanuia le eseka ia te oulua. Maua lo se aulia se eseka fou ma le manuia, tatou feiloai ai pe a maea foi lenei sauniga, sauniga o aso maliu. Ia, ae le gata foi lea o si o matou auaiga atoa uma lava. Ia Meleseke ma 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 foi ma Fuakamalesa ma le fanau, lena e tu o le o le pitonuu, ia ma le faifeau o matou le toe feiloai i lenei vaitaimi, ia ia Mega Vega ma le toalua ma le fanau. Ia e le gata foi lea o nisi o le fanau, ia faapea ona matou mafuta i lenei vaitau. Alofa atu i nai au uo ia ua leva matou te le toe mafuta, ae na matou toe mafuta foi i lena vaiaso. Le tama matua ia Kelea ma Eni i Magele, tama lea o Kelea Afa i ma si ona faletua o Eni. Faamanuia le Atua ia te oulua, maua se eseka fiafia ma le manuia. Le gata foi lea o le afioga ia Toalepai Lui Kaukolo i Mangere Bridge ma le faletua. Ia, ia faapea ona maua le agaga o le eseka i lenei tausaga, tatou maua se eseka fiafia ma le manuia. Faamanuia le Atua i fuafuaga ma lavasiga, aua o lo o maua foi lou tino i le mai. Ia, o le Atua lava tatou te sulufai i ai, o i ina e maua ai lo tatou faaolataga. Ia, e le gata foi lea o nai au uo ma e masani i si au uo ave pasi lea o le tamaitiiti moamoa lea o tamaloa lea o Magalofa e tauloga i matai. Faamanuia le Atua ia te oe, tatou toe feiloai i se taimi muamua. O le au tuli. le Aukulii i Lagi. Ia e le gata foi lea, ia o le fetalaiga ia Fiu ma le Kausiamaa ma Sialakama i Kelston. Ia e faapea foi le tina matua ia Taumoe ma le fanau i nei i Kelston lava. Ia e faapea foi ia si ou brother-in-law lea ia Max ma Emeline, faamanuia le Atua ia te oulua i lo oulua fale. E le gata foi lea o le tama matua ia Kelea ma ma ia Kelea ma le Maliitasi ma le fanau i ngā pitonuu. Ia alofagia e le Atua le tatou au tatou valavala ai, ae tatou feiloai pea i luma o le Atua i talosaga molia. Faapea foi le afafine ia Su ma si ona aiga, ia maua e latou le heseka manuia ma le fiafia. Ia o alofaaga ia ma faamanuiaga, aemaise ai si ou tuafafine pele i Samoa o lo o faalogologo mai i le leitio, ia Iuliana Simone ma le fanau, le gata lea Fonoti Ioane, toalua ma le fanau i Moamoa lava, ma le tatou aiga atoa i Samoa, faamanuia le Atua ia te outou i lenei vaitau o le eseka. Maua se eseka fiafia ma le manuia. O alofaaga na e avatu nei ia Leau Faalili ma le fanau i Aukilagi. Ia, ae le gata foi lea o lau Afioga i le Matua Taulagi Taitua. Ai lava, Leau. Maua e lau Afioga ma le faletua ma le fanau. Ai. E manuia tatou toe feiloai i lena vaiaso fou, pe a tusa ai lea ma lona finagalo. Ia, o alofaaga na e Ai lava Lili. I lenei itula pei ona i ai le polokalame manuia, ia ae alofagia e le Atua lou liu atu i maota ma laoa, puipui lava ma leoleo o le Atua i ou ala. Ai lava. Ia, tatou faatofa ia soifua tatou aulia lena vaiaso fou. Ia, faafetai lava Leau ma Lili, faamanuia le Alii i le eseta, manuia malologa o le po, faasoifua ia. Ia, soifua Lili, soifua Leau, soifua. Malo lava le onosai mai, talofa. Talofa atu i lau susuga o le aoao Taito. Ai lava, o a mai fealofani ma le nofo alo. Faafetai lava Taito o lo o manuia lava le lomatua ma le Ia lava le aiga. Alii, maua lou soifua laulelei, aemaise Ia, o ioe tofi ma ae tiute o galue ai. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, saunoa Ia, ia momoli fealofani. atu ia nai faamanuiaga o le eseka i le afioga ia Leau ma le faletua maua atu. Manuia lava le alo atu i le eseta Leau ma le faletua. Ia, ae faapea ia le susuga i le faafeagaiga ia Filemoni ma le faletua i Tiatatu. Susuga i le faifeau malolo penisiona manumalo ia Tanielu Mamea ma le faletua ia Feu. Ia, momoli atu nai alofaaga o fealofani mo oulua. Manuia le eseta. Susuga i faafeagaiga uma lava mo latou faletua faifeau malolo penisione manumalo. Ua tou mapu mai ma le galuega sa tou gapatia ai a o tou talavou. Ia e manuia lava le alo atu i le eseta. Manuiaga na e avatu ia Fealofani susuga i faafeagaiga o latou faletua, ia ou aiga uma faalogologo mai, e iloa lenei loomatua i nei oneaga mauga tietie, ia manuia le eseta, ia faapea foi Iopu Faivalu, ia tamaiti o le Tiamaa ma le faletua, ia le Ekalesia i Magele, ia i manuia lava le alo atu mo le eseta Iopu, ia ae le gata i lea, ia nai au uo foi ia nai loomatutua matutua ia na matou tofituli, ia alofa tele atu fealofani mo outou. Ia nai toeaiina, ia faapea foi ia ia le fetalaiga lea pe afai o faalogologo mai Seumanu Fogamua, ia alofa tele atu fealofani mo oe ma le tausi. Manuia lava le alo atu mo le eseta. Nai ou alofaaga na, e sili alofaaga mo lau susuga le aoao Taito. Tai lava. Alofa atu ia oulua ma Filoi Aulo ma le nofo alo. Tai. Ia faapea foi ia le tina ia Pemika, po o fea ea o ia ua le toe faalogo atu i lua leo ma le toeaina. Alofa tele atu fealofani mo oulua. Ia faafetai Taito, alofa tele atu, manuia le po. Tēnā foi, manuia le eseta fealofani, manuia malologa o le po. Faafetai, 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 soifua. Soifua ia fealofani, soifua. Malo le onosai mai, talofa. Alofa lau Afioga Taito ma lau soifua lagima. Tau, a mai le faletua ia Taimanie. Manuia le alofa o le Atua, vaeane lau Afioga Taito lau susuga i le aoao. Saunoa ia maua le ta avanoa. Faafetai Taito mo lou avanoa. Alofaaga o le Eseta, alofaaga o le Easter. Lafoaga i susuga i le faafeagaiga a Sapikelai Leva Ese Falekua Alofa. Susuga i le faafeagaiga a Ipikau Alafau ma Amanda. Falekua Amanda, Filipo ma Leiku ma le Falegofoalo. Lima Sefu Silipa, kiga Lima Sefu Silipa ma le Gofoalo Faifeau Malolo. Mako faafeagaiga a Vaoele Makiva ma le Falekua a Grace. Kafisila Fa'i Miliama, Sipa, Faifeau ia Sipa. A pele Paitio Failua ma Ranita ma le Gofoalo. Famoe Kauluagafa Falekua a Ilei. Kai Malie Kapumagaia ma Peka. Taguvasa Masi kai Malie Levae. A Peka lo ma mea famuiga laulima ma le fagau. Ke to malatai polo ma le falekua, ma ilaka ma le falekua a Kuini. Kai Malie Fuapau ma le falekua a Pepe, ia o ia kai Malie Fuapau. Logologo alii Sokaa ma Hana ma tiga matua ia Vaaiga. A pea ia Fuimaoga Kalesa ma Lolosiu. A pea ai ongo Isapeka ma Kangaloa Population. Kai Malie Pita ma Siagiu ma le fagau. Malae ma Samuelu, kai Malie Samuelu malae ma le fagau. A pea kai Malie Vaofusi ma le falekua a Helen. A pea tiga matua ia Fealofani, alofa atu Fealofani ia o le tiga matua. A pea kai Malie Sigave ma le falekua a Kele. A pea le au ma Lili, alofa atu le au ma Lili, le au Pepe ma Sala Masiga, Fotu le Pule ma Moana. A pea kai Malie Kalifa ma le Komiki ma Alieka. Kai Malie Kaei ma le Aiga Alii. A pea Angela ma le fagau. A pea le Kuala Steve ma le Francisi. A pea Eseka ma le Fomaki, alofa atu Eseka ma le Fomaki. A pea le o ia Pei ma Pita. Pei, Pei ma Pita. A pea le o ia Tevi ma Lili. A pea ia Paiaua, le susuga Paiaua, le Failautusi o le matou Ekalesia ma le falekua. A pea Gaika Paiaua, tiga ia Gaika Paiaua, alofa atu kai Malie ma Ipikau Gaika Paiaua. Ma pea Sose Mataupu Lefaga, Sose Lepa Savaii, Sose Sose Aleipata, Sose Lulumoega, Sose Lalovaea, ia o le faaga na e avatu ia Ipikau Sefu ma kai Malie Pemika Ogehaga, faafetai lava Ai. Kaiko mo lou avanoa. Alofa atu Ipikau, ia o lua malologa o le po. Faafetai lava Kaiko, faapena foi lau susuga, alofa atu Ai. falekua ma le faaalo. Soifua ia Ipikau. Soifua ia. Ua, malo le onosai mai, talofa. I lau Afioga i le Matua Taulagi. Malo lava le onosai mai, o a mai. Kaiko. Oi. O lau amata muamua atu le manuia le tausaga fou i lau Afioga. Alofa e. Ia. O loaloa aso o kavalavala. O ia e oo i Faleata pe o le upu le Ua ikula. iloa ua failagi le Ioe, talofa e. Ia malo foi a le lototele, e lelei lava le alii. Mai lava lenei toeaina ua e le afea ai se taimi po o se aso o i luma. Ia alofa tele atu Lugia. Faafetai le faalogologo atu o na e manuia lava oe le uto, se Tai lava. i au taulagi. Ia, maua le avanoa Lugia. Ia, a la se i ou alu atu loa i faamanuiaga o lea. Tai. O le eseka. Ia lelei. Faafetai, tai mo le avanoa Kaiko. Ia, amata atu i ina i lau Afioga, faamanuia le Atua ia te oulua ma Tai. lou matua mo le tiga o le aiga ia Filiaulo ma le nofo a alo. Tai lava. Aemaise le lautele o si outou aiga, ia si ou aiga foi i Magele, si ou tuafafine o lo o i le falemai ia Ake, alofagia e le Atua, maua e outou se eseka manuia ma le fiafia, aemaise alii fomai ma tamaitai tausimai. Afioga ia Laulu ma le faletua ia Lagi, Laulu Valusaga ma le faletua ia Malu, Tofa ia Alogia Salemo ma le fanau i tai i le Lapitonuu o lo o afifio ai, ia tou maua se eseka manuia ma le fiafia. Ia, e le gata i lea o si au fanau, me o lo o nonofo ai, ia i lau faamanuiaga, maua e i latou se aso fiafia ma le manuia, aemaise lenei vaitau o le soifuaga ua sau foi le malulu. Ia, o se tala atu le a le toeaina, alofagia e le Atua lenei afiafi Kaiko, se taimi foi o le a taumavae, faalaolao e le Atua ala. Ai lava Ulugia. Ia, o se tala atu le a si ou uso, manuia tele lenei po. Alofa tele mo oe ma le nofo alo e le galo lava le faletua ia Apa, mafanafana o le alii ia maua pea oe le tama ma le nofo alo. Alofa tele atu Ulugia. Soifua ia. Ia, soifua ia, soifua, soifua. Malo le onosai mai, talofa. Ua ou toe pipii atu Kaiko. Lelei le au saunoa ia. Ua galo ia le afioga i le tiakono ia Atogiga ma le fanau Alofa. Faamanuia Atogiga le eseka ia maua se eseka manuia ia te oe ma le fanau. Ae le gata i lea o le afioga ia Leasi ma si ona afine o Koreki i Kelston, alofagia le maua se eseka fiafia ma le manuia. Ia e faapea foi ia le tama matua ia Ipukau na sa saoloto i luga o le tatou leitio. Faamanuia Ipukau i lau fetalaiga Ipukau aemaise o le tausi ia Kaimalie. Ia ae faasilisili ai le kingikiki lea o Fealofani. Talofa Fealofani. Faamanuia le eseka ia te oe. Fai mai sa ka moe anga le la. Ia leaga e fit tele le kingikiki. So le lelei tele le volipolo a. Me ko kele la ko au ka moe anga le la. Ioe. Malo a Fealofani faamalosi. Ma filo ai ma le faipule lea uka e magele o Sio. Ia ngā Ia ua po le one trail la ka momoe ai la ko i luga. Ko e o mai lalo. Ioe. Fani lei kele faamalosi mea ke malosi. Malo a Fani. E ui a ngai ke li kai kai. Ia ko anga momoe langa lei ke li spaika lo ko nga Fealofani li ka. Tai, a kai. Ola. Ah, o kingi o le fuakona. Kingi o le mangapa. Ua galo, ua galo e Fealofani le falefalaoa nga sei. E kasi a falefalaoa ma kau o falaoa nga nga le mangapa. Ai a. Fealofani, ia alofa atu ia Fealofani. Monga ki ki a ngai pule ai ia ska. Pule a koa Fealofani le monga ngai monga ki. E alofa aku nisi o le mako ekalesia le mako parisi. Tai. I Balmoral, o loo faalogologo mai. O ia lea ia le o Balmoral. O kai St John Vianney, ia ngā po Balmoral e ale ngone mea ua galo e kai. Mea rosko. Alofa aku, ia ki o ko uma lava, kākou wheiroa i le kākou saungiga le skofi. Ia, ia maua aiga kai ko kasi, ki se e se, o i se e seka manguia, ma le fiafia. Vi ia ai e su, ko wha soifua kai ko. Ia, soifua ia le au malili. Soifua. Fa soifua manuia le pō, manuia le seta. Taimi tula mai le ua, tasi le minute ua te ale tula iva. Ia, alofaaga le polokalame mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, mai lava i mauga maualuga paia se o aupito itiiti, tamā ma tinā, aemaise lava o nai tuaa sinasina. Ia, alofa tele atu tatou ma outou, ia outou maua le filemu o le Alii, maua se eseta manuia. Ia, ia i ai pea le agalelei o le Alii i le atoa o le tatou atunuu. Ia, e oo lava nai alo ma fanau, uo mai masani o nai ou aiga i Aotearoa nei o atunuu e mamao Samoa na lua le atu Pasifika. Ia, pea foi atunuu e mamao pea lava o maua mai lou faatauvaa. Ia, manuia tele le seta ia te outou. Le aufaigaluega paia a le Atua, tapena atu ia mo polokalame aemaise o sauniga ma tatou le po o le Aso Tofi. La Sapa, ia, faamanuia le Alii, tapenaga le aufaigaluega paia a le Atua, ina ia malemana pea le upu, o le upu o le ola le sulu i o tatou vae, le malamalama i o tatou ala, alofa tele atu. O le pese lea, rem le moa, o le a foi le pese? Lea na fai mai, rem le moa mai Glen Innes, fai mai o le pese ifo mai lou Sole, ia avatu ai alofaaga Rem le moa nai ona aiga, aemaise le mamalu o le tatou atunuu. Maea tatou taumamae i le agalelei o lo tatou Atua. Se o whapane na oe I la uvi i ngā O lo mamalu pa ia Ia whaanene ina. Angelu mau o le langi Kerubi ma serafi Manu mataitasi Ia whaaloalo e le Atua O mai tātou tapuai Ifo mai a Ifo mai a lou ao Se o whapaleina oe I la uvi inga O lo mamalu O lo mamalu paia Ia whaanene ina. Angelu mahau o le langi Angelu mahau o le langi Kerubi ma serafi Manu mataitasi Ia whaaloalo Ia whaaloalo i le Atua O mai tātou tapuai O lo palelea O lo palelea. Lou tupu La e oe La e oe I le viiga ma le mamalu O lo palelea O lo palelea. Lou alii Iesu Iesu O te ifo Toʻatuli ma viviʻi. Tu mai a Tu mai o aao Se o mulumuluina I o uloi mata O lo mamalu O lo mamalu paia Ia whaanene ina. O le umanoni O le umanongi Failea ma taulaga O lau viiga O te ifo O te ifo tapuai I lou Atua e toatasi O lo palelea O lo palelea. Lou tupu Lou tupu La e oe La e oe I le viiga ma le mamalu O lo aulo le viiga mai lou nei loto. O te ifo toele i le Atua le silisili ese. O lou pale lea lou tupu. Laei oe i le viiga ma le mamalu. O lou pale lea lou Alii Iesu. O te ifo toatuli ma vivii. O lou pale Sivau Maria, o le alofa tunoa ifo mai o lou ao sa o le manao mai ai susuga ia Reverend Moa, muli ai alofaaga, faamanuia le ese talimalo le atunuu aemaise nai ona aiga. Tauluga atu ai foi se tautua o te le i tuua le nofoa e faamanuia atu i le mafutaga a le Pulega Matagaluega a Australia ma Niu Sila EFKS lava pena ona malaga atu i le Aso Tofi laumua i Wellington. Molimoli atu ai alofaaga i le susuga i le toeaina ia Mafutaga Faaleaoga, faletua e alaia ma le nofo alo le mamalu o le Ekalesia, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Wiri. Manuia lava le faigamalaga aemaise o le faamoemoe o le a potopoto ai tatou i laumua i Wellington. Manatua, toe faamanatu atu ia tatou vans, ia o i latou foi o lena ua uma ona saunoa le toeaina ave taavale o tatou vans e piki i le taeao o le Aso Tofi le 7. Manatua e tuua le loto a le EFKS i Wiri i le 9 le taeao. Faamolemole faautagia mai le autalavou ma le Ekalesia o i latou e malaga atu i vans, ia e ta loa le 9 o tatou e alu lava o le taimi, ia o le taimi ma le tai e le faatalia e se isi. Ioe, a ta loa le 9 o ese loa ma tatou vans faamolemole pei ona saunoa ai le toeaina ia Mafutaga Faaleaoga. Ia ae sau loa ua leai vans, ia e oso loa i le vaalele, ia e alu atu ai. Ia tatou feiloai ai laia. Ia o le malaga faiaga, ia aua ne i tuai. Ta le 9 o le taeao le Aso Tofi, o le taeao e le o le po le Aso Tofi. O le a tuua ai e tatou le loto a le EFKS i Wiri le mamalu o le tatou autalavou ma le Ekalesia faamolemole. Ia molimoli atu ai alofaaga, ia pei foi le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Papakura, susuga i le Faafeagaiga ia Alosio Mikaele ma le faletua ia Vaitoa, mamalu o le Ekalesia, manuia le malaga. Pena foi le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Otahuhu, susuga i le Faafeagaiga ia Ioane, Ioane Savali Feanuti ma le faletua ia Peaulele, manuia le faigamalaga. Tatou feiloai uma loa i le laumua, pei uma o matou o Lower Hutt. Ioe, e mafuta ai. O le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Magele, susuga i le faafeagaiga ia Kisiona Vai ma le faletua ia Kuaki, ia manuia le faigamalaga, ia faapea foi le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa faafouina i Ranui, susuga i le faafeagaiga ia Paul Faiagaga Leota, ia ma le faletua ia Ifo Leva. Ia, faamanuia le Alii, ia puipui tautai Iesu, le tatou folauga, ia tatou malaga atu e faamoemoe i aao alofa o le Alii. Ia, taitaiina ai pea lo outou soifua ma lo tatou ola, ia manuia ai foi se tatou mafutaga i Laumua Wellington, o le a foi se taimi, po o le Aso Sa, po o le Aso Gafua e toe foi mai ai. Ia faamoemoe lava i aao alofa o le Alii e manuia ai le faamoemoe, ia maualuga ai pea le viiga o lo tatou Atua. Ae manuia tele le Eseta i le malu o le tatou atunuu, le atoa Ekalesia e fia, tapenaga a le aufaigaluega paia a le Atua, mai Aso Sa paia, Aso Tofi, ia le Aso Sapa, ia tatou agai atu ai le aulia le Aso Faraile, ia faamanatu ai le maliu tiga o Keriso na oo i le satauro tagimia, ia toe tu mai le Aso Sa, o le alofa lena o le Atua e ala ia Iesu Keriso. Manuia tele le Eseta, foi nai o uo mai masani o aiga, ia alofa tele atu, manuia lava le Eseta. Le isi faiva e asa ma se maumau Samoa le atunuu pele, poto le tautai se lana atu iama, faamagalo le auauna pe uso poutu, se gagana a taito e faatoese a taito le malu o le atunuu, faamagalo mai le auauna faatauvaa. Ae faafetai tele lava le tou agalelei o faamanuiaga, ia ma alofaaga i lou faatauvaa e taua ai lou loto. Faamanuia foi le Atua ma lo tusa i le Alii so tatou manuia. Manuia malologa o lenei po, ua futia i tatou i ona ao laveai ma ona ao faamalolo, tatou te tofamo e filemu ai lona agalelei, maua le aso a taeao, foliga pea i tatou i lona alofa ma lona agalelei. Tatou taloto le auauna, soifua ma ia manuia.